Wow. Kulang mahura daw yun. May 20 kilos yata, may git. Good size pa, utik ng pagkasusin mo yun yun. Pamaikin. Yan good size. Payapa mga idol. Wow, mayapa ang ano, buhay. Wow. Yeah, Gina ka Marlon. payapa talaga. 20 kilo. Pinang kilo. Oh, lampas 20 kilos. Yeah. Sigot. Ya. Yeah. Patuon, iwais mo ang ano. Baka kung mahulog. Easy. Arin. Ay, putang inang pangaluan yan. Paguan. Napakagulo. Hanip na pangaluan yan. Ayan, ingot, nilugot mo. Pantay ah. Para pala. Sa dakulang bahura daw. Araban di mo atras miki. Payat. Pinang kilo. Mira na ito, 19 binagaro. 18. Kilos. 18. Ayok pa man. 15 pa lang. 15 lang. Ay, 14. 15. Kulang. Tulang, 14 lang. 14. 14. Pababa na, 14. Gago.